channel Amira punya squishy dan Dina channel. Jadi di video kali ini kami akan membuat tipe-tipe orang makan Oreo. Sebenarnya kan tipe-tipe orang makan dengan makan Oreo kan sama aja. Ya. Jadi kita mau buat ya guys. Kita mulai ya. Let's get started. Doa. Yang pertama, baca doa. Normal. Iya. Kayaknya aku mau makan Oreo deh. Baca doa dulu. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana Fi marazaqana wa qina azabannar. Amin. makan dong, enakan. Oh, ini juga halal ya. Seterusnya, yang kedua, rebutan. Apa ini? Oreo. Oreo. Aku mau makan. Aku. Yang ketiga, puasa. Aduh. Kamu jangan makan. Kan bulan ini kan bulan puasa. Ya udah deh. Yang keempat, kongsi makanan. Mira, hari ini kan aku bawa Oreo. Kamu mau nggak? Nggak usah, aku pun ada anak. Ini buat kamu juga. Iya, makasih ya. Iya. Oh, ini yang krim Oreo yang coklat ya? Makasih ya. Sama. Ya. Bawa. Yang kelima, nggak mau kasih makanan. Loh, Mira, apaan kamu bawa hari ini? Ini aku bawa Oreo. Boleh minta gak? Nggak boleh. Lokek kamu. Nggak bisa. Minta dong. Nggak bisa. Minta. Nggak bisa. 1 jam kemudian. Mira, minta dong. Udah lapar nih. Nggak bisa. Udah 1 jam nih aku udah lapar. Kan sekarang puasa. Hah? Kan kamu gak puasa? Iya. Kurang ajar kamu. Sebentar lah guys, Mira mau lagi kita ya. Chan. Tolong lagi Chan. Yang ke-7. Yang ke-7. Makan, asik, minum. Mira, sebentar ya, aku mau ambil Oreo di rumah aku. Oke. Kan kamu makannya Oreo kan. Nah, jadi aku beli sebentar ya. Oke. Nah, aku beli ini Oreo-nya. Maaf ya, terlalu sedikit karena aku udah makan banyak banget. Kita ini makan Balik-balik asik minum. minum ya. Iya. Yang ke-8. Yang ke-8, nyorok-nyorok makan di bulan puasa. Ada Oreo nih. Kamu nggak puasa? Puasa Kamu loh. nggak puasa? Puasa. Tahu bu kamu? Puasa. Si Mira nggak puasa. Tidak puasa. Aku tumpah. Yang ke-9, rezeki ditolak. Mira, hari
perlu, nggak apa-apa ya, aku pulang. Oke. Ih, kok Dinanya nggak mau beli ya? Oke guys, thanks for watching. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Cara-cara subscribe-nya itu adalah klik tombol merah yang tulisannya subscribe atau langganan hingga warnanya abuk-abuk, dan jangan lupa di